Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat walafiat dan dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, teman-teman, sebelum Bang Asdin membahas tentang ayam warna-warni, Bang Asdin ucapkan banyak terima kasih kepada teman-temannya Bang Asdin yang telah mensubscribe channelnya Bang Asdin, dan yang baru mampir di channelnya Bang Asdin, mohon dibantu ya teman-teman dengan cara tekan tombol subscribe-nya dan tekan juga tombol loncengnya agar teman-teman bisa menerima pemberitahuan apabila Bang Asdin mengupload video-video terbaru. Oke teman-teman, kali ini Bang Asdin ingin membahas tentang penyakit pilek dan ngorok pada ayam warna-warni. Jadi ayam warna-warninya Bang Asdin ini salah satu ya, ada satu ekor yang terkena pilek dan ngorok ya. Itu ciri-cirinya dia ngorok ya teman-teman, kayak orang tidur itu. Kemudian dari mulutnya atau hidungnya itu keluar lendir ya teman-teman. Nah itu Bang Asdin belum terlalu tahu apakah itu penyakit pilek dan ngorok atau kumboro ya. Dan cara mengobatinya ya ini ya teman-teman, cukup Bang Asdin memberikan Vitacik ya, vitamin ya. Ini Bang Asdin tambah porsinya, yang biasanya hanya Bang Asdin berikan satu tutup atau satu sepotong botol ini ya teman-teman. Sekarang Bang Asdin jadikan dua botol ini, dua potong botol ini di satu minuman ya. Biasanya cuma satu itu saja sudah cukup ya teman-teman. Sekarang Bang Asdin sudah tambah dua. Dan ayam yang kena penyakit senot kemarin ya teman-teman, alhamdulillah sudah sehat ya. Ya sudah sehat. Ini dia ya teman-teman, ada yang warna hijau ini ya. Dan sekarang ya ini yang sudah agak besar-besar ya teman-teman. Nanti Bang Asdin buatkan videonya lagi ya, kelanjutannya ya. Dan ini untuk yang umur 2 bulan lebih yang terkena penyakit ini ya teman-teman. Ini cara mengobatinya yang pilek dan ngorok itu ya, cukup Bang Asdin tambah vitaminnya ya. Jadi 2 tutup botol setiap harinya. Kemudian cara yang kedua adalah Bang Asdin pisahkan dari teman-temannya ini ya teman-teman. Bang Asdin pisahkan dan Bang Asdin masukkan ke dalam kardus. Jadi sendirinya itu Bang Asdin taruh di dalam kardus khusus untuk yang terkena penyakit pilek dan ngorok itu ya teman-teman, supaya teman-teman yang lain tidak tertular ya teman-teman. Karena kalau tetap bersamaan ya takutnya nanti tertular. Nah ini di dalam dos ini Bang Asdin simpan sendirinya ini ya teman-teman ya. Di dalam ini, dalam dos ya, ini dia ya teman-teman, bisa teman-teman lihat. Bang Asdin simpan dalam dos itu kurang lebih 1 malam ya. Besoknya Bang Asdin sudah lihat sudah mulai segar ya teman-teman. Dan Bang Asdin cekokkan juga vitamin itu, langsung Bang Asdin cekokkan vitamin. Bang Asdin campur vitamin itu hanya sedikit dengan air kental-kental ya. Terus Bang Asdin cekokkan, kemudian Bang Asdin simpan di dalam dos selama 1 malam. Besok paginya dia sudah hilang penyakit pilek dan ngoroknya itu ya teman-teman, hilang. Dan kemudian Bang Asdin gabung lagi bersama teman-temannya di dalam kandangnya ini ya. Dan sekarang Bang Asdin buatkan kandang di sampingnya lagi ya, 1 petak ya. Bang Asdin sambung ini ya teman-teman, proses
pembuatannya. Ini yang kebetulan terkena ini yang warna pink ini ya teman-teman, yang terkena batu pilek dan ngorok sudah mulai sehat ya. Dan ini di sampingnya ini Bang Asdin buatkan lagi satu kotak kandang ya teman-teman, hanya cukup dengan 2 balak kecil-kecil ini, kemudian bambu ya seadanya. Nah ini proses pembuatannya ya teman-teman. Ini baru jadi sebagian dari lantainya ya. Yang lalu hanya 2 kotak ya teman-teman, sekarang Bang Asdin tambah jadi 3 kotak supaya satu kotak itu isinya 3 ekor, supaya populasinya tidak terlalu padat. Kalau hanya 2 kotak ini, yang satunya ini yang kecil-kecil ini berisi 6 ekor teman-teman. Jadi kalau dikasih makan ya saling berlomba-lomba, jadi takutnya yang lainnya tidak kebagian ya teman-teman. Jadi mendapatkan makanan itu tidak merata. Tapi kalau Bang Asdin bagi, yang di tengah ini 3, kemudian yang kandang baru ini 3, ya mungkin akan merata makannya dan akan bagus pertumbuhannya, sama besar-besarnya nanti ya teman-teman. Ya ini sudah mulai jadi dari dindingnya. Jadi kalau teman-teman memelihara ayam warna-warni yang seperti ini, cukup dari kecil itu ya teman-teman, usahakan disimpan di dalam dos. Ini perlakuan ayam ini sangat istimewa, seperti perlakuan anak bayi ya teman-teman. Kalau malam ini Bang Asdin bungkus keliling dengan tikar ya dan spanduk supaya tidak terkena dingin ya teman-teman. Bang Asdin bungkus keliling. Kemudian untuk kotorannya tiap pagi Bang Asdin sapu ya, karena di bawah ini, lantai bawahnya ini semen ya teman-teman, dan kebetulan ini berada di teras rumah ya. Jadi kalau sampai 2 hari tidak dibersihkan kotorannya, aduh sangat mengganggu pemandangan ya teman-teman. Jadi setiap pagi itu Bang Asdin pasti sapu, pasti bersihkan, sehingga kotoran yang ada di bawah ini bersih. Bisa teman-teman lihat, tidak ada ya, bersih ya. Paling nanti sore baru agak banyak sedikit ya, karena sudah belum disapu. Nanti biasanya Bang Asdin pagi Bang Asdin sapu, kemudian sore juga Bang Asdin sapu lagi supaya tetap bersih. Jadi memang perawatannya harus ekstra ya. Ada pertanyaan dari teman-teman, kok ayam saya mati ya teman-teman, Bang Asdin? Ya caranya ya teman-teman lihat video Bang Asdin dari pertama Bang Asdin pelihara, itu ada dari umur 1 minggu sampai bisa besar seperti ini. Teman-teman bisa pelajari, teman-teman bisa ikuti caranya bagaimana. Dan mungkin sekitar umur 1 bulan atau 3 minggu kalau tidak salah ya teman-teman, itu baru Bang Asdin pindahkan ke dalam kandang ini. Nah ini Bang Asdin sudah bagi ya teman-teman. Ya di sini isi 4 ekor, tapi baru-baru ini Bang Asdin rubah ya. Di sini 3, kemudian di sini 3, dan yang besar-besar ini Bang Asdin biarkan 4. Kenapa? Karena yang besar 1 ini dia kayaknya stres teman-teman ya. Dia selama 1 hari itu tidak mau makan, dia hanya melihat teman-temannya yang 3 ekor ini ya. Nah, jadi Bang Asdin pikir oh mungkin dia stres karena terpisah dari kelompoknya yang besar-besar. Makanya Bang Asdin bikin dia 4 dan yang kecil-kecil ini 3 supaya tidak stres ya. Dan makanannya tetap Bang Asdin sudah pakai, kadang-kala pakai jagung full. Kemudian tengah harinya itu Bang Asdin kasihkan nasi. Nasinya Bang Asdin campur dengan air dulu, dihancurkan di air. Kemudian airnya Bang Asdin buang. Lalu Bang Asdin campurkan nasinya itu ke jagung ini ya teman-teman. Nah kemudian biasanya juga Bang Asdin kasih sentrat ya. Sentrat untuk anak ayam yang masih kecil ya, yang umur 0 sampai 7 minggu ya teman-teman. Nah, tapi sudah jarang sekarang, yang kebanyakan hanya jagung ini. Teman-teman bisa lihat makanannya jagung ya, dan sangat aktif, begitu dibuka mau terbang. Nah ini yang sudah agak besar-besar ya teman-teman. Ya insya Allah ayam ini tidak terkena apa-apa ya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video Bang Asdin kali ini. Kalau ada yang perlu dipertanyakan silahkan tulis di kolom komentar.
Dan jangan lupa bantu channelnya Bang Asin ini dengan cara tekan tombol like-nya, dan yang paling penting tekan tombol subscribe-nya, dan jangan lupa juga tekan tombol loncengnya agar teman-teman orang yang pertama menerima pemberitahuan ya kalau apabila Bang Asin mengupload video-video terbaru. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam semangat.